Bonjour les amis, aujourd'hui je vais vous présenter mon slime. Donc voilà, déjà je vais vous montrer ceci. Je fais quoi avec? Je fais ça. Donc c'est cette couleur, comme vous pouvez le voir. Enfin j'espère que vous voyez. Et vous ne voyez plus. Ouh. J'adore trop le slime. Alors, plus j'ai mélangé les couleurs et ça m'a fait une espèce de chose comme ça. Voilà. J'ai mélangé du vert avec du mauve. Et du rouge un tout petit peu, mais un tout petit peu du rouge, hein, je vous dis. Mes cheveux, non, il n'a pas touché mes cheveux, j'espère. Après déjà, je vais brosser mes cheveux. Ce sera dur, hein. Ah, désolé pour le bruit. Donc je vais fermer la porte. Et voilà, je te clôt. Maintenant, regardez les proutes que ça fait. C'est du slime. Et si vous ne croyez pas, du slime. Désolé pour le bruit. Oh, moi j'ai des deux. Voilà. Je vous dis au revoir. À bientôt. Likez, commentez, partagez. Vous faites qu'est-ce que vous voulez. Et bye.